Það kom skýrsla fram á dögunum sem hefur verið töluvert umdeild. Það var umdeild hvenær hún var lögð fram um eignir Íslendinga á aflandsstöðum og aflandseyjum. Það hefur verið boðað jafnvel að umboðsmaður verði beðinn um að rannsaka það hvers vegna þú birtir ekki skýrsluna fyrr. Heldur að það eigi eftir að verða þér til leiðinda og fjötrum fót í embætti sem forsætisráðherra? Nei, ég sé ekki hvers vegna það ætti að vera. Við vitum auðvitað að við farið yfir það áður að þessi rannsóknarskýrsla og þetta allt saman er að þvælast eitthvað fyrir okkur tímabundið.